27 along arnikang samabirta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjita Upper Darapung SGB Yakimi Sarba Puterona Hemtun AC pen KC upon Kachurija Putak Perangkia Mike Papon Nilid number and Korapoi Messi constituency ke Parlo Upper Tarapung Ramrong Pierong non KC pen SGB Yakimi Sarba Puteron pen Karbeng Long Thomas Council atum lapen MP Morsing Tisu lapen Dr. Tulam Ronghang atum upon Babu Terona Hemtun AC pen Kachurupon alam theki kedam tang aningkan krihini anke SGB kawe pen ajok kisung sidulu sita nonke nilitum upper tarapung rong trok anarong aphan SGB nankibia po nilitum ahemtun isi pen sitame labang so chatai along pen sitame kachuru pajirlo pusi SGB akimi sarbabu teron ahemtun kidu an pen kachuru pajir pon lapuso nankirap nangachito dun pen sitame nilitum upper tarapung arat pen kurwang thu pajir pon lo pusi alang litum pen chithan pon tangtalang litum alam the pen le Kiklang alam thi Arjupon Sena. News Text Report B News 7. Non birtang ton ben Arjita. Topidap product apartarapung sarthirong pia ronglong nilitum dak family si teron hem asort family si pidaw kaching rumolong aprang si social media abang pu mate la media abang pu apana prangsia ke ropilo ateni litum ke hang la peni tum nang ke pacinia teng penang didak nang kahum report prangsi ke ropilo la pen social media ke lang abang putin hasame ni tum hin pen family hun pen mate hemisi puriarang bong penan doan na puriar pen semen nang tum hasuri suri ke ropilo la si pedapor ni litum lam thesi kachoroji pansi ni tum chingrum lo la so ka chingrum lam thege la lo Kedam tang 24 18 miyang deh. Kedam tang tarik trainer cap ani difu along MP sar ahir rideng pen tarapung ari dingklui pen SGB avedet along pen sitame kadowe tum kaching hona muso babu teron fan nilitum hin pen kadowe alang fan laso sak mate laso kamang aputhak Karbiang long CM Tulam Ronghang long pen ni tum kaching ki ka jethan mate la so ka dogawi la so proposal la teng pen nang ke deng pen nang ke pechu no pot ni tum ke da por ching room lo la sini lia ke roping tung Karbiang long ke cari ponon ke cari bom autonomous council long ke cari Dr. Tulam Ronghang ke hai pan ni hin pen suri suri ke roping tung athialang li ka dokawe alang li ni tum phan akerap thedung akerap ki piepot joy keep ani tum fan laso borkang bra laso sarduget chiot long dongan alang li kadok we ni tum phanang ki claim pidun pot tum alang phana keropi lapen alla sona taxi alang ni tum claim rapet all india long tum alang li mp sar omorsing to so phan same akeropi intung alang li ni tum phan alang li hem chatai long ma sini tum phan joy kipen jinghona musu phan so SGB akama aphan ad document mate la so certificate alang li rideng pen ke pajir pot la pen ka do ka ke claim ka chingki ke thana long an some alang li ni tum phan mis sen pen mate joy kipen ni tum phan ke rap ke pi pot alang phan ke ro pilo la so na thak alang li tum claim rapet ni lip board chairman George Rompi phan some ni lihin ben suri suri ke ro pilo alang li nila tuma ke claim ke dam ke thek thek ki unelong an sama alang li ka chapaduk pik pen la so sarget ke pachon flot ana phan alang li ka do ka ve ke claim ke dam ka chingki ki than ka cross pendang lok sama alang li ni tum hana ke rap posini tum peta por family si mate puriari si ni tum ke ro pilo la ni tum ka ching room mate nang tum hana ke hangela lo nili tum phan la son apor mate la son thedung asayang deng nang pa claim ji phan alang li tum phan alang litum mehin pen joy kipen nilitum phanang ke rapopot la penang ki pi ke pajir pot thang nat akasik sak awi pin men alang tum nang ke rapopot si non BJP sarkar long ke chari bom CM sar la pen MP sar la pen board chairman sar George Rongpi alang ni phan semen nilitum mehin pen puriare hin pen akero PG phan sini tum chingrum lo lasi nilitum tarapung long ningkan krehinia angbong
so SDB avedelo sitame non ni tuhan joy kipen nang pechun pi bose peda por kaching ru malam theke lai thenat phansinir tum kaching ru la sinir tum puriari siang bong mate family ben se alang le phana kero pilo la se ansu se alang le to ke claim ke dam lo se arnam herjume pedona la pen alang le tum nili tum hana kerap la ke non opchat kali ke wang ja por an sitame nili tum han nang rap bom lang la pen alang le tum ben sikado we nili tum sitame aprang phan ken kam chordum long pu si ni tum hin ben kero pilo la pen non bang ani lilang tum hanar julang la dak non le tunga chingrum long la non kelong sorgari gambra akesar asar braduma do inte alang nang lipen kupini ale sarkar sor phantame mante no non kichari bom tum phantame na le akero kupini ping tung ma la so pu thak long lok pen po to lamang so SDP tu tarapung hawar along kemang pose itu na pot kiro pi for program and pen jok kiro pilo ya prangsi media abang ko tum phan ni kiro pilo dak ni tum long na ka tong dan pen ko thot to so itung jo pha pa na tong na pot prangsi media atum phan ni dia kiro pi par peglo asin ni lihin pen SDB ap kiklam bang phu ak kisar pu nili hello pose nili hin pen kichor kang tung gala lo aprangsi moli tum kedam tang president pen ada akiro ateng lalo la sinita la athega preke ron thek thela pose aprangsi MP sar la pen ke council long chari CM sar tum phana aprangsi akiro pilo an parta la bang sarong lo ke la bang sai ria long tum makisung prang pen ni kan trehini anggong pen itum labang sa siksak akisung tarapung hawar long SDB upon akisiksak do itum NOC sitame itum hawar ka frequency itum endam na kok ana akisiksak pot non ikum phani tikti pajoy ke pot lang li phan lati akiro pige lahalo na itum phani joy ke pen labang so SDB arpu tarapung hawar long pechelong lok pen program long pot akir kela chorobek nai pen chorete don asinili lantan phan suri tamang so hawar tarpung area angka akijoy van akidoje phan salang to mathalo akisung ke boy sini pen yoksi mathalo alang tum phan joy ke pen labang so SDB appointment ki pi support lang tum MPSR tum han same akiro pilo na nil hin pen akichero ki pajodan ke nili lam thelan se tan ko tangte pini birta lansing toni koklo dumi thakmai kurbang thu kardong